Ka. Rasanya meunyoe hana tapike ubit. Tapi meunyoe tapike raya. Ya. Tanyoe tapeubuet ibadat. Ya, keureuléng até keupada pangkat uroe akhirat. Ya, keureuléng até keupada pangkat uroe akhirat, manyang deurajat teungoh dalam syurga, terbebas daripada azeueb nuraka. Nyan lagée nyan keureuléng até. Meunyoe takalon seupintas, gét. Gét. Tapi lé mukarrabin hana geukheun nyan gét lom. Mantong geukira kurang adab. Bahasa geutanyoe kuraja kheun. Ya, mantong tak beradab nyan. Pakon tak beradab? Beribadat meusabab. Peubuet ibadat mantong meusabab. Ngon peue meusabab? Ngon syurga. Ngon peue meusabab? Ngon nuraka. Ka geukheun lé mereka, adak meukon na geupeugét syurga dan nuraka lé Allah, ka hana jadeh seumah Tuhan. Nyan kon saban lagée tahôi kaméng tamat ôn geurundong. Bagah-bagah ijak kaméng, pakon? Kon seumatéh that geupo jih. Peucit kareuna na ampeuen bak jaroe po. Ijak. Adak meuhana ampeuen, pat that jan neh. Ijak. Meunyoe meunan, meunyoe mantong meusabab nyang lagée nyan, kon saboh martabat ngon kaméng. Ya, gohlom hebat. Ya, taakui atau hana taakui, keujadian nyang keu meunan. Diakui atau tidak, ya, taduek tanyoe nyang keu inan. Nyan kon peugah hareuem hana hareuem. Na hareuem, taibadat, taharab keu syurga. Meunyoe taharab syurga kon ngon ibadat, hana hareuem. Jeuet taharab, jeuet taharab syurga deungon karunia Allah. Meunyoe ngon ibadat, nuraka geujok Tuhan. Ha, salah. Ya, kon ngon ibadat. Karena mendapatkan syurga bukan dengan taat tanyoe, tapi dengan karunia Allah. Ka abéh nyan. Wa tadarukan li ba'di ma farata min ida'atil umur, dan karena sabab tadaruk, tadaruk, ha, bagi ba'at barang nyang ka lheueh teukeusé ia seseorang, pane barang nyan daripada boh-boh umu. Ida'ah umur, boh-boh watée. Nyan ban. Di geupeurunoe tanyoe lé Imam Al-Ghazali nyak bék le that teuboh. Ha, nyak bék le that teuboh watée. Nyang kana teuboh watée, teuboh teunaga, teuboh pikeran. Ya, teuboh dum, teuboh. Pakon teuboh? Hana iéleumé. Ya, hana iéleumé. Maka Imam Al-Ghazali mengarahkan tanyoe supaya nyak bék teuboh. Tiep uroe tasôk silop, tapi hana uroe nyang jeuet keu ibadat. Pakon? Hana meutingat teupi bak sôk silop na ibadat. Padahai bak sôk silop nyan na ibadat. Ya, karena meukeusut bak tasôk silop, nyak seulamat tuboh daripada bersentuhan dengan najis. Meunyoe meunan bak sôk silop na aturan agama. Sunat sôk meu-uneun-uneun. Sôk uneun ilée alèh nyan barô wie. Kon na meutuléh nyan lam kitab. Nah, karena nyan aturan agama, patuh pada aturan agama itu ibadat. Meunyoe meunan bak sôk silop na ibadat, cuman persoalan tiep uroe tasôk na tiep uroe jeuet keu ibadat. Ha? Hana, nyang jujur ju. Cit meutingat teutan. Nyang na teuingat, nyang na takalon lagée watée tasôk, gét mantong silop nyan, peue hana ék putôh, peue han. Tari meunyoe nyan kusôk, peue han. Nyan sagai nyang na teuingat teuh. Meunan cit watée tasôk bajée. Ya, padahai na aturan nih. Troh bak piléh warna na aturan kan. Ya, miseue tasôk ipatu. Ya, sunat meunyoe bak ipatu warna jih bék putéh. Geutuléh lam kitab mazhab Imam Hanafi, warna putéh warna galak Fir'aun. Bak ipatu, kon bak bajée, bak sipatu. Kon hareuem, kon peugah hareuem, nyoe hana hareuem, sôk ju. Hana hareuem. Ya, teutapi hana gét. Ya, hana gét. Ya, karena nyan warna kesayangannya Fir'aun bak sipatu. Ya. Mai tanyoe ka hana galak teuh tatiru Fir'aun. Ha, tanyoe, nyang galak tatiru, taikot Rasulullah. Ha, kon Fir'aun. Cuman di ureuëng sôk, di ureuëng sôk meuteujalok utan ka trayan. Aléh na peraturan nyan aléh tan. Nyan ban udeb dalam jahé nyang keu meunan. Udeb dalam jahé nyang keu meunan, peugah sagai rindu keupada Nabi, rindu keupada Rasul. Fanatik tanyoe sangat keupada Rasul, teutapi dalam praktek, ha, hana deuh. Ha, nyang deuh lagée buet Imam Malik, kôb hawa geuboh timon. Lheueh geubloe boh timon, hana geutuoh Nabi kiban cara geupajoh, geukoh, peue geuplah, peue geukurek, peue geupriek, hana geutuoh. Karena hana geutuoh, hana gadôh geupajoh. Nyan nyang bit nyoe fanatik. Ya, nyan bit nyoe. Artinya, hana peukara nyang geupeubuet, ya, nyang hana geuseutôt pakiban nyang geucontohkan oleh Rasul. Pakiban nyang geupeurunoe oleh Rasul, mandum geuseutôt. Nyan ban mereka. Sahabat Nabi lagée nyan, geuduek Nabi geuwét-wét aki lam mon. Nyan pih geuduek hana geutanyong. Ha, hana geutanyong, pakon wét-wét aki hana. Pokoknya geuseutôt, geuikot apa dikerjakan oleh Nabi, demikian diikut. Nyang peureulée taneuk peugah, demikian fanatiknya. Jadi, benar-benar Rasul itu dijadikan suri toladan oleh mereka. Itanyoe carông peugah sagai. Taikot tidak seluruhnya. Maka watée taneuk peubuet hana tatanyong kiban Nabi geuyue, kiban Nabi geupeubuet hom. Ha, asai ngon tangkurak droe teuka beureh buet ju. Nyoe pasal gasa ka nyoe meunan. Asai kheun lé ulée droe teuh nyan ka beureh buet ju. Ngon agama hana teupat hom. Ha, teuingat teutan. Ka, wa tadarukan li ba'di ma farata min ida'atil umur. Ya, karena tadaruk bagi ba'at barang nyang ka teukeusé daripada boh-boh watée, boh-boh umur. Padahai umu nyang geujok lé Allah Taala nyan cukup meuhai. Meuhai that-that. Ha, meuhai that-that. Pajan tarasa meuhai watée habéh. Watée ka troh watée habéh, watée nyan tarasa meuyum. Ya. "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Nyoe watée ka habéh. Nyawöng ka troh bak garah-garah. Ikheun bak Allah, "Ya Allah. Ya Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Pakon han, ya Allah, ya, neupeuseuk beu teuk mantong. Beu teuk, bék panyang that, beu teuk mantong. Meulimong minét mantong ka jeuet. Neutamah beu teuk. Nya, cukup beurharga watée ka abéh. Keupeue lakée tamah? Fa asaddaqa. Keuneuk meuseudeukah, harta cukup jai neujok. Nya, gohlom lôn meuseudeukah. Gohlom lôn peuhabéh pada ibadat. Neubi watée, ya Allah, 5 minét mantong keuneuk peuhabéh mandum. Man peue tinggai keu aneuk? Aneuk urusan Allah, kon urusan lôn. Sebagaimana Allah ék geubi makanan keu lôn, keu aneuk lôn, kan ék cit, kan Tuhan nyan cit. Lheueh maté tanyoe singoh aneuk, kan Tuhan nyan cit. Kana Tuhan laén. Meunyoe jinoe ék geubi raseuki keu geutanyoe, pakon keu aneuk tanyoe han ék, ka ék cit. Ya, nyan pajan nyan. Watée ka abéh. Ka abéh watée baru talakée bak Allah. Ha, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Keupeue? Fa asaddaqa. Keupeue meuseudeukah? Wa akum minas salihin, nyak jeuet lôn keu ureuëng saleh. Ya, watée ka abéh. Allah hana geujeuet lé. Ha, wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Seulamanya hana geupeuseuk lé lé Allah. Meunyoe ka abéh 'et nan, ka 'et nan sagai. Saboh detik han jiseuk, jiatrét han, ukeue han. Nyan ban, kareuna nyan geutuléh lé Imam Qusyairi dalam tafsir Lataiful Isyarah. Nah, kiban geutuléh, "Hai manusia, hai syedara lôn, la taghtaru bisalamati auqatikum. Jangan tertipu engkau dengan kau duga waktumu bisa selamat sampai besok." Nyan, bék tertipu, bék tapike singoh mantong udeb teuh goh teuntée. Maka uroe nyoe beutaseugerakan, bék tapreh singoh. Nyan ban. Peue atra nyang bék tapreh singoh? Urusan akhirat, urusan ibadat. Meunyoe urusan donya, urusan donya geuyue peuntreuet-peuntreuet. Bah singoh, singoh, bah lusa, lusa, bah lusa raya. Ya. Bék minggu nyoe, bah minggu keue, bah buleuen keue, bah thon keue, meunyoe urusan donya hana peue. Nyan barô nyoe ureuëng berakal.